Undanfarið hef ég legið í bandarískum sjónvarpsþáttum sem að gerast á 7. áratugnum. Ég hef legið í nettu nostalgíukasti. Það rifjast upp fyrir mér æska mín þar sem að ég hafði þá hlutverk í fjölskylduboðum að ganga milli gesta og bjóða upp á sígarettur. Og til að vera gestrisin í anda formæðra mína þá kveikti ég líka í fyrir fólk. Það kom líka stundum fyrir þegar fullorðna fólki var á leiðin að skemmta sér að ég var fengið til að hella í glös. Blanda drykk. Nú á þeim tíma þá fengu súkkulaði sígarettur í nesti við 11 ár og þangað var stundum skottast yfir Miklubrautin fótgangandi. Það var háska för. Miklubrautin var nýorðin 2 akreinar í hvora átt og það fór af og til bílarumanna á 50 km hámarshraða. Maður prísa sig sælan að komast í lifandi heim úr þeirri för. Nú ef súkkulaði sígaretturna voru ekki til þá keyptu maður sér lakrispípu. Þær voru líka mjög góðar. Á þessum tíma var ekki búið að finna upp bílbelti. Þá sátum við öll fjölskyldan í framsætinu á sýngunni. Við sískinni slógustum það hvort ekkar ætti að sita við gírstönguna þegar það var óþægt að fá hana hnýjan þegar pabbi skipti gír. Það betur búið að börnum í dag og þau eru meira varin. Eða hvað? Á dögunum var vorskemmtun í grunnskólanum hérna við dyraþrepi hjá mér og þegar innbárust mikil hvatningróp þá fór ég út með myndavélina. Já, þjóðleg skemmtun sem miðlar menningararfinum. Já, dreftan. Það voru stundum götu bardagar þegar ég var krakki. Þá þurfti básendin að hefna þess að tunguðjörin hafði sagt að allir í básenda væru aular og þá slóst jafnvel garðsendin í lið með básendanum til þess að hefna fyrir ósigurinn þegar tunguðjörin hafði sagt að garðsendin væri aular. Yfirleitt mamma ekki svo gjörla hvert var tilefni hverju sinni en já, fólk kom stundum blóðugt heim, klórað og háreitt. Sumir vaksa ekki upp úr þessu og eru núna í, já, einhverjum sem þið kallað fjölskylduklúbbar sem að reyndar bara hreinar glæpaklíkur og vopnin, já, þau eru öll þróari heldur en naglaspítur og þó skildi þetta hafa verið haft fyrir þeim í æsku. Ég var nú reyndar engin engill sjálf þegar ég var krakki og minnist þess þegar ég hóf sjálf tök launa. Ég komst að því að bróðir minn fékk greitt fyrir smá viðvik og fannst það svona frekar ósangjant þar sem hann var yngri en ég og ég var viljuri til að fara út í búðhaldur hann. Svo ég fór bara að bæta á innkaupalistan og kipti mér massipanstöng þegar ég var send út í búð og maulaði á henni að mikill áfergi á leiðinni heim. Þar kom að samviskan var réttlætiskenndinni yfirsterkar og ég játaði þetta fyrir móður minni. Svo þetta eru engar játningar í beinni núna. En ég sé fyrir mér að ég væri góður kandidat í að sita í slitastjórnum föllum bankana. Ég hef þessa burði til sjálftöku launa, en kosturinn að ég ger ekki eins háar kröfur og þeir sem sita í slitastjórnum í dag. Látu ykkur líða vel, elskunnar.